Mwandiki munene wa kiama kia NOPEU na musiasa kuuma nteere cia Igembe Franklin Karuti neerite ngavana wa Meru Kawira Mwangaza thina na wamba bwa ndithia buumanitie nawe, nontu atithirite aika ukaria nonka akiri akari bakierwa ndithia. Karuti augite uti mitaratara ngavana eeka kenda kuriria wamba na kinya kurikithia ukaria awatanirite na ndwang'i ingi cia ukaria. Mumiru wonthe arari na batere kwibirua muntu wa Igembe na muntu ura wenthe umite kiri zone ira ikwijirwa ng'ombe kiao. Last week, the whole of last week, antu betu bethiritwe, nontu ng'ombe iciaitire cionthe, bakethirwa mucii bakaurwa along Muthara, Kamukunji, Thirua, area iu cionthe antu batithiritwe bakimama mucii. Antu betu uthaka bwikagua butukombwa. Tukwelenka Madam Governor Kawira Mwangaza, ti rimwe, ti yeli, ti ya thatu, twimwira atiri, rangers bara twaei ba conservancy ira iri mwankene jwetu na Isiolo, na ibaari na ngari, Munya nabatiire kuo, Kiraitu yabatia kuo, Madam Governor aikwi yaba withdraw, ana bara betu iba train na bakaewa bunduki, kenda bakaragia antu betu. Ana bara betu batere kwa NPR reinforcement, indi ira atari ireya. Lakini Madam Governor, ana bau ubaretere baturaa kuroma streetine kuno, na bangi naara ng'ombe ciaku iri. Madam Governor, ndirenda ukwira atiri, utiumba kuuga nuukarie kaana ka Mumiru, na baatu indi ira antu betu barona thina, either boroine amba, either bathithiritue unyama, Madam Governor, uti kinya ntuku imwe uroma as the governor na mutongeria wa Meru ukondremu mantu jaria jokarika. Madam Governor, tutakwona witite ukara nthi na ngavana wa Isiolo kana Marsabit, kana o Turkana kana o Samburu, umwira na itio kinene nukuromba thina ikwendelea cia wamba bwa ng'ombe na ata tumba kwithiria. Wi ngavana namba iana? Wi ngavana ukaririte iti kiriku? Ukea kwithwa antu baku bariona thina na utiumba kurungama nabo, utiumba kurita a single statement ya kuua pole, utiumba kurita thiringi eku yuma kiondwene yita kiri family ira itwati kubanga mathiko. What kind of a governor are you, Madam Kawira Mwangaza? Mantu jaku jaria ukuthithia ndene nthi ika nkwire, iandike au ruthingwene mene mene tekeli. And we cannot continue like that. Utiumba kwithwa wi ukiuga twana twa Miru ukaria, twana tuu tumite Embe nyingi twa Miru. Antu baria baumite Akira Ng'ondu nyingi ba Miru. Antu baria baumite na Kandebene nyingi ni ana ba Miru. You must style up. You must change. Na no mwanka wende ana ba Miru bonthe uria.